Thwibaliya da. Norok tei bwswk nasinai. Khwna bo phaina asirinai. Khwna bo phaina asirinai. Tei sabuna chwngno phiyok chwngno sabai da bosara. Kotor kotor mantri jao. Ba khabaio, gura khabaio. Ta chwng bigra borok. Ta khaina ta chwng dophano. Ma sari ma khukha ma ma sari. Tabo khobo ja bwswk ta sijong. Video thala hinwi. Dophani bagwi, bwsani bagwi, bosongni bagwi. Thwikhe thwi, thangkhe thang. Lama tongsak. Gan tongo agi sak chini baio sak chamani lama tongsak himwi nainai o raksa hani bagwi chwng. Kubukuro norok nogo dathuk tangma sinai. Tei buphuru khwna bo hino, bo hino, khwna bo hino. Chini le bwsani tharo tharo. Hati pairo pairo. Takhuk bukhuk norok nogo ta tongmani phaibaidi chwngmani logi rwbaidi. Chwng gan se tongo. Thansa wngya khai hano ma rwngya. Thansa se wngna nangnai. Bolong dongmani duma bai duksa. Yaphang mura ma thansa. Norok abo bujiya da? O bwsarok, Isom jatiyo khikla thansa, norok choba khaidi, norok muitu maya da? Painaka o hala, kwmakha chini dopharok le. Wansugwi naidi takhuk bukhukrok, o hala kwmajak se. Yasi yagra naharwi naidi, o hala mwnakjak se. Panthor sakani chengkharu chwngtwi buda chwngsa sa wngkha. Dungur beserni lara dormoktwi chwngno mangnani nangkha. Ho takhukrok, o bukhukrok, twmani mohai ba wngkha. Chwngkhe ba borok ya da? Ha? Buma kasani bwsa wngkhe se thana chwng tonglai maya. Nogo muitu ni chana karwi le mwkhang nasilai maya. Painaka o hala, kwmakha chini dopharok le. Aswk jolna ang tini phungni mayo chajakya. Kama kama ang bengkha. Ang dophano khulumjak baio. Norok bo phaibai jade, bongsoni chatwi rok. Sachwng ba, sachwng maya, mo pal nango. Chwng jotono, kumarno khulumjao, phaibai jade. Chwngno sakni phaibai de. Chini bongsono phiyokna bagwi jottoni haini bororok achuk ta tongbai de, joto bura, bwrwichwk, cherai, khonai. Jotono phaibai de chini hani bagwi, chini phiyokna bagwi. Jotono chwngno support de, jotono khulumbai khe bongsorokno. Bagbari o Rajashree College of Education Skill rwngnok kotor Tripura habar bai kwrwngjak kaisa English medium college. O college o rwng swrwngnairokno All India Competitive Exam rokni bagwi rwng phwrwng rwjagwi tongo. Tei joto rwng swrwngnairokni bagwi baksa baksa khe subject wise rwng phwrwngnairokbo khakjak tongo. Rajashree College of Education and Skill rwngnok kotoro phwrwng rwjaknai Kokborok, English, History, Education, Mathematics, Political Science, Geography, Physics, Chemistry, Botany, Zoology tei Philosophy amo hai subject phwrwngjaknai. Abono karwibo library o kwbangma nangkukmani bijaprok thumjak tongo. Tei kaisa kok, aro rwng swrwngwi tongnairokni bagwi girls hostel rokni sep kahambo tongo. Kwkhrang habar bai kitingjak Rajashree College of Education Skill rwngnok kotoro rwng swrwngna bagwi tinino borok bai kwrwngdi.